Калашников нимо нылпи академиысь пиналъёс кун азьмуртлы, оло, туала улонэз но трослы азьпалтӥсь ужъёссэс возьматӥзы. Электросамокатэз пиналъёс концернысь бадӟым эшъёсынызы ӵош кылдытӥзы. Та выллем огъя ӵектосъёс бордын ужан, собере аспӧртэм малпанъёсын но быгатонлыкъёсын инженеръёсты будэтон академилэн валтӥсь ужпумез луэ. Хотелось бы, конечно, пустить этот проект в массовое производство, но для начала нужно создать прототип, чтобы оценить все возможности данной конструкции. А для того, чтобы поездка на данном электросамокате была интересной и более информативной, мой коллега Никита создавал приложение для наших продуктов. Получится. Бӧрысь пиналъёс кун азьмуртэз ӧтизы академилэн сюлэмаз. Нылпиос понна со робототехникая класс но хай-тек цех. Татын туалалэсь но туала ужан тӥрлык люкамын. Технопаркын робототехника ӧр витез пӧлысь одӥгез луэ. Татын пиналъёсты дышето дизайнлы, компьютер технологиослы, мехатроникалы. Матысь дыре ини эшшо одӥг ӧр ватсаськоз — космокванториум. Та пумысен огкыл кутэмын вал элькун но Роскосмос куспын. Ужкагаз улын киньыртэмъёссэс кельтӥзы Александр Бречалов но Дмитрий Рогозин. Табере шаерысь нылпиос быгатозы космосэн герӟаськем инженериен но тодматскыны. Кун корпорация пыриськоз дышетон программаез кылдытонэ но классъёсы кулэ луись вань тӥрлык басьтоз. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».